Engkén masalah pecat itu. Gara-gara pelih ngomong, sebenarnya sing cang mapecat. Men nyén pecat? Bos pecat cang. Ci dija magaé pidan? Di Ubud. Di Ubud di apa tuh? Di setoran. Oh, ngurus tiket. Sing. Ah, parkir, parkir. Sing, sing. Nah, kan parkir kan ada tiket setoran. Terus tamu makan tuh. Restoran. Restoran apa? Pepek bengil. Restoran apa? Pepek bengil. Bukan situ. Muput-muput bulut pepek. Bébék, bébék. Tuh, bocang kena Jawa, kéweh sajan sing bisa ngulin bébék. Oh, bisa. Contoh besik tuh. Oh, jadi pecat magaé ditu. Pecat. Jadi dija magaé? Kanggoang gaé aluh-aluh né. Dija? Di bank. Serius? Serius. Di bank dija, Bank BRI? Sing, sing. Bagian apa ci di bank? Di accounting. Wih, hebat ci, berarti ci bidang ekonomi, ci sarjana ekonomi ci, ya? Sing, S3. Oh, doktor. Sing S1 loh. S3, doktor, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Hebat ci. Kan maksudnya nih. Itu S3. Kan gua doktor. Sing, sing. Men S3 tuh? SD, SMP, suud. Di bank, hei. Di bank. Bagian apa? Accounting. Ngurus apa? Brankas. Sing mungkin, sing mungkin, pasti ngelah orang dalam, ci, yo. Sing, sing. Men sing orang dalam, orang apa kan sih? Orang pusat. Sing, maksudnya orang di tengah. Tapi orang pusat dalam, ada di sini pusat. Maksudnya sing ngelah orang dalam, sing itu tamat SMP, sing ngidang kayak gitu. Cang, gua kenyataannya magaé di bank. Iya, tamat SD magaé di bank, paling angker dadi cleaning service, nyusup WC. Iya, gitu. Sing cleaning service, tukang tutup pintu. Tahu. Ah, gitu. Di bank dija, di Bank BRI? Sing. BCA? Sing, sing. Oh, berarti BPR, Bank Perkreditan Rakyat. Sing, sing. Bank dija? Bangunan. Men, akunting tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Ini bagian brankas. Tuh, Bang. Apa brankas? Barang bekas. Eh, pemulung situ lah kan. Nah, kanggoang daripada sing ngelah gaé. Sing nguluk-nguluk, ya. Ini sih, Bang. Eh, isi, isi, isi. Pang sing sénéh kaja, dalam déno sénéh kaja, ci. Iya. Sénéh badak aja. Eh, Pak, yén sirep kiap mah. Apa, Pak, isi? Sénéh badak aja. Coba, coba aja tulis rerayan dagang. Eh, persis cerewet wakil bupati bilang. Iya. Pak Gusti Putu Wirasana. Oh, kan ya. Nah, jadi calon Menteri Keuangan, iya. Pak Purbaya kéné sih. Tapi ini sugih-sugih nyong. Sugih-sugih.